unapoiendea biashara, unapokwenda kazini, ushukuru Mungu leo. Hata wewe ambao unasafiri, ushukuru Mungu leo. Mwamini Mungu tu, mwamini Mungu siku ya leo. Mungu aliyekupa uhai, Mungu aliyekupa afya, Mungu aliyekupa kuona siku nyingine, siku ya leo, unao sababu ya kumshukuru yeye, unao sababu ya kumwambia Bwana asante. Uhai uliopewa siku ya leo, uzima ulionao siku ya leo, ajira ulionayo leo, watoto wako waweke mikononi mwa Bwana asubuhi ya leo. Wanadamu wengi wanaweza kujishughulisha na mambo ya Mungu wakati wa mabaya, wakati wa shida, wakati wa magonjwa. Mungu amekwenda kusaidia sana leo. Leo unakwenda kazini, leo unasafiri, leo wewe ni fundi, leo wewe ni mfanyabiashara, ni daktari, ni mwalimu, ni mwanasheria. Cheo ulichonacho, kazi ulionayo, isikutoe kwa Mungu siku ya leo tena. Mungu aliyebeba uhai wako, Mungu aliyebeba afya yako, ananiambia nikwambie, acha kiburi siku ya leo, acha ujeuri siku ya leo. Uhai uliopewa siku ya leo ni baraka kubwa sana. Maisha ulionayo leo ni baraka kubwa sana. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu, unayo sababu ya kumwamini Bwana, unayo sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo. Mipango ulionayo inakamilishwa na Mungu. Uhai ulionao ni Mungu amekupatia. Uhai ulionao kaka yangu, uhai ulionao baba yangu, uhai ulionao dada yangu, siku ya 20 ya mwezi wa kwanza siku ya leo, maadhimisho Bwana tena. Shukuru Mungu siku ya leo, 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 shukuru Mungu kwa ajira, shukuru Mungu kwa safari ulionao, shukuru Mungu kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza siku ya 20. Kawe siku ya furaha, kawe siku ya baraka katika jina la Yesu. Ajira ulionao isikutoe kwa Bwana. Ushukuru Mungu leo. Na wale ambao nasikia kunyosha mikono yenu kwa ajili ya Injili, sadaka yako ni baraka kubwa sana. Yesu, mwamini Mungu, mwamini Mungu leo, mwamini Mungu leo, shukuru Mungu leo, mwamini Mungu siku ya leo, mwamini Mungu siku ya leo. Mkono wa Bwana ukushikilie, mkono wa Mungu ukushikilie siku ya leo. Baba sana, Yesu asante, Yesu asante. Jina lenye nguvu, Yesu, Yesu. Baba sana, Mungu wa mbinguni nakushukuru. Umeniacha niwe hai nikutumikia wewe. Umeniacha niwe hai niyafanye matakwa yako. Mungu amekuacha uwe hai. Rudisha shukrani kwa Bwana, rudisha utukufu kwa Bwana. Ushukuru Mungu siku ya leo. Mwadhimishe Bwana wa mabwana aliyekupa uhai siku ya leo tena.